Oi, me a ungil tutau el mo er a rokui el chad er a Belau el kuk mo sebeched el tune in el mer tia el program er a TMC. E kid el rokui a ungil medengei el uase chelecha el mei el Sunday, 13 el kebesengil er chelecha el ongeteruich me a ongeru el buil, e ng ngar er ngii sel klou el sengkio er a beluu er a Belau el mo osiik er a omtechei er a former Senator Regis Akitaya. E kid a medengei el uase a Salvador Tellames a dirrek el mlo loia a ngklel. E semeriar el mo er a ngii el obis, e mla betok el beldum e kede mengedecheduch el kirel a ikel osengel me a uldesuel el kirel a beluu er a Belau. Me kuk tia el techall e ksal mereng a sulem, me sulem el lmuut el ousbech er kemam. A kumerang el uase kid a oumera er tia el techall er a beluu er a Belau, e dirrek el oumera er tia el technology el dousbech er ngii. Kureach er a rechad el bebil er a taem me ng diak sebeched el reach er tir. Radio me a television. Me ng kmal ungil tutau el mer kau e aki mereng a sulem me sebechem el ousbech er kau me bai kudersii a olkiung el eko er kau me ng bedengelkau el mla mo betok el morael el mle liuekl me kuk ngar er ngii a osengem me a tekingem el kirir a rechad er a Belau er chelecha el chelebangel er ngii e beskau a olkiung el bo lsebechem el omuchel. Kmal mesulang e bo er a idung el meskak tia el lmuut el ta er a techall el kmal di medechel a kesai el klebesei e rechad er a Belau a mo er a baks er a sengkio er a Tuesday el December 13 el mo melilt er a chad el mo sel el bau el kingall el bla ngii a chetengakl el Senator Akitaya. A uchei er a kulemolem e bo er a idung e ng soak el mo odars a sus er ngak el mo er a Ibedul me a rengar er a Meketii me a Rubekul Kldeu me a rengar er a Mtal me tirke el kambuu me a cheldebechel er a bek el rengedel a beluu er Oreor. Ng dirrek el soak el odars a sus me a omengull er ngak el mo er a Bilung me a Rekerngab me a rengar er a Maiong me a cheldebechel er a Maiberel me a Seinendang er a beluu er Oreor. Sel cheldebechel er a Seinendang e bo er a idung a cheldebechel er Oreor el ngar er ngii tirke el kakerous el chad er a ngodech el beluu el kiei er Oreor e mei kab er sei kid. Ng soak el dirrek el ocholt a sus er ngak me a omengull er ngak el mo er a Ibedul me a Reklai me a Rubekul Belau me a Bilung me a Ebil Reklai me tirke el kldororir a Rubekul Belau. Ng soak el ouchais er kemiu el kmo ngak a obengkemiu er tia el klechibelau er kid a rechad er Belau. Me ak kmal olengit er a techall el ngar er kemiu me ak klengeltengat er kemiu el kirel tia el rurt el chelebangel er ngii er a December 13, special election. Er bo er a idung ngak a mla merael el mengedecheduch er a rekakerous el chad. Tirke el ngar sel kot el ngar er eou el ngerachel er a ureor er a beluu el mo er tirke el kot el ngar er bab el chad. E diak a, aika el bla dosaod el okiu a media er aika el mla mo merek el eru el rak er a bo lemerek tia el mlo merek el sengkio. A diak el kakerous ngii me aike el ouchais er ngak a rechad er a beluu er chelecha el taem. Me kid el chad er a media el mesaod aika el tekoi er a bek el sils, aika diak el beches el tekoi el mer kid. A mondai er a rechad er a beluu el kungedecheduch er tir, me aika el dosaod er aika el mla mo merek el eru el rak a melekoi el kirel a chelebulir er a ngeseklel a cheral a klalo el mla mo er bab a ududir a kmal ngar er eou. Me ak mla merael house to house, e mla mengedecheduch er a rekakerous el sectors er a rechad er a ureor. E te suebek a rengrir er a tax el mo ngmasech er a chelecha el mei el January er a 2023. E a ududir a dirkak el bo longerodech er ngii. E a cheral a klalo a mla me bab. E sel domes er sel report er a US Graduate e ng chelecha el 2022 e ng sebechel increase a inflation el ngar er a 13%. E sel domes er sel omesuub e a klekakerous er a ududir a rechad el ngar er a government me a private sector a ngar er a 55%. A re ngar er a government a ngar er bab a ududir a 55% er a ngar er a chad er a beluu. Aike a omesuub el mla meskid. E sel beches el tax el PGST, sel klou a tuu a tax er a Ngemelachel, te harau er a 10% el nguu el kmedir sel klalo. E sel siseb, e ng ngar er ngii a excise tax. Tax er a ua dekool me a cheluch, me aike el bebil er a klalo el diak el include aike. E merekong e ng ngar er ngii sel business profit tax el 12%. Tia kid el beches el llach te deduct a tax er tir a siobai, e sel mo medechel el mo ker tir a leper a 12%. E ng ngar er ngii sel 12% el wage tax. Tirke el chad el oureor el $15,000 a ududir a ta el rak el mer eou. Tirke kid a pay sel 12%, e te mo nguu er a end er a year, te refund er tir. E a hotel room tax a dirrek el ngelanget el mo 10%. Aike kid a kakerous el daob er tia kid el beches el tax system. E merekong e diak a ngeseklel a ududir a rechad. E a lebo er a idung a clearance er a elii, ng ngar er ngii a petition el merael er a rechad er a siobai a mlai er ngii el sorir el orreked er a tax me ng diak el bo lomuchel a klisichel tia el beches el tax er chelecha el mei el January. Te betok el chad a mla sign er sel petition. E a president a mle meet er a Olbiil er a Kelulau. El sei kid el meeting er a Olbiil er a Kelulau a milasem el kmo me medorkedii tia el tax me lak bo lomuchel a klisichel. Engdi president a dimlak lekengesik me ng kired el di oltaut er ngii. Me chelechang ng ngar er ngii a advisor el bla lehire er ngii a government el help er ngii er tia kid el process er a tax. E dirrek el ngar er ngii a chimo er a chad el bla lehire er ngii el olsisechakl er tir a beches el modern el tax administration. Aike el beches el bla losiseb el. Le sel momes er sel US graduate report, e ng kmal tight a schedule er a implementation er tia el tax. Alta sei kid a uchul me a rechad er a siobai a sorir el orreked er ngii le ng diak el kldmokl e ng kirir el mo osisechakl er a teletelel a beches el tax. A ldu me ak mention er se er a bo er a idung a tia kid el house to house e omes a blil a delengchokl me aika el dosaod. Ng diak a voice er tirke el chad el olengasech a ududir a rechad el mo er bab. Me ak uase ng locha kirel bo lemerek tia el sengkio, e kede kuk rullii a petition er a rechad er a beluu el kmo uase bo mongasech a ududam el mo klou. Mo ua kemiu. El mo ua kemiu. Le chelecha a ududir a rechad a kmal ngar er eou a cheral a klalo a 13% a bla le expect er ngii el ngmasech er chelecha el 2022. Mo er bab, e mo tax a keled. A rokui el tekoi a mo tax. A kar me ng mo er ngii a tax. Engdi ng diak a movement me a lechub e ng chelechang el oldubech er a ngeseklel a ududir a rechad el oureor. A kumdasu sei kid a telkib el ng kora ua el chelebuul el mer kid a rechad er a beluu. Le kumerang el kmo sei a lebo er ngii a techellek el bo er a idung el mo er tia el deruchall er a Senate. Ng kired el mo melisiich er sel cheldecheduch el ngar er a leadership el mei er a rechad er a beluu. Le kede kora disconnected. Tia kid el media el mo saod er ngii el kau a kmal mesisiich el oldubech er ngii. A kot el klou a belkul el mer kid a rechad er a Belau. E kirir a re leaders er kid el mo ousbech er a media el mengedecheduch er a rechad er a beluu me te mo medengei el kmo sei, ngera ngar er ngii er a chelsel a government er tir, ngera ikel programs el ngar er ngii el available, e ngera ikel techall el sebechir el mo er ngii el sebechir el change a klechad er tir me a lechub e ng kerrekerngir e ng techellir el mo better er a ikel ngar er ngii er chelecha el sils. A kumdasu e sei kid el cheldecheduch a ua el kekerei me a lechub e ng mechitechut er a Olbiil er a Kelulau el mei er a rechad er a beluu. Me a kumdasu el kmo sei a kmo oumerang el kmo tia el techall a kmo mo er ngii a techelled el mo er ngii. E a kumerang a sensebeched el mo kudmeklii tia kid el ureor el lmuut el mo melisiich er a cheldecheduch er a delongelir a leaders er a Belau me a rechad er a beluu. Sel kurael aika el house to house e bo er a idung e kungedecheduch er a deltalchang. Ng ua lsal klou a confusion er tir. Ng klou a rraurreng er tir el diak lodengei el kmo se a government er kid ng ngerang meruul er ngii. E a kumdasu e kid a kmal mekesai el chad el diak el kirel a beluu el mo uaisei. Ng diak el sebeched el mechei er a beluu me bo el feel el kmo uasei, ng diak ki mo medengei el kmo uasei a government er kemam ng ngerang meruul er ngii el kirang. Se diak el kired el mechei el tekoi me ng uaisei. E tia el tekoi el ngak a mla house to house er a bo er a idung. Ng kmal kekerei a techellem el mengedecheduch er a chad el mo medengei aike el kmal soal, me a lechub e ng mo sebechem el smaod a tekoi el mo er ngii. Me a kmal blechoel el omesa temir a rechad sel kungedecheduch er tir el mo sebechek el rongesterir. E mo sebechek el kuk ouchais er tir aike el dodengei me aike el dosaod er a media. Ng di one el advantage er a media el ua ikel melekoi er a bo er a idung a ngak a diak surprise sel bo kdum er a obliil me a lechub e kisterir a rechad el dul uasei aki medengelekau, aki mla rongesau. Ng lorael e lak el sebek a rengum le kemam aika kid a lengelam er a bek el sils. Me ak medengei el kmo se tia el media a lorrenges er ngii a rechad er a Belau. Le kmla mo er a Beliliou, dirkak bo er a Ngeaur, e dirkak bo er a Ngcheangel. Ng di kmla mengedecheduch er a rechad er aike el beluu. Ak mla mengedecheduch er a rechad er a Ngcheangel el ouchais er ngak er a renewable energy el ngar er ngii. Te ngar er ngii a rebebil el omes er ngii el kmo se ng di mle save a udoud er a PPUC, ng di chipengam a dimlak. A ldu me ng kired el omes aika el renewable energy el ngar er ngii er chelechang el olasem el olsiseb er a Belau. A already ngar er ngii me ng kired el mes el kmo ngera uchul me ng diak loureor el ua ikel mle moktek er a kot el. Kuk di klungiolel a government. Tia el beches el tax me ng uaisei. E dirkak el sbedid el kmo a debo er a beches el PGST e ng mo increase a revenue er a tela el basent. Dirkak mo sebechir el subedid er a ikei. E ng di sel kmal disturb er ngii er a bo er a idung a diak a chad el mengedecheduch el kirel a ngesecheklel a ududir a chad el oureor er a government. E diak a chad el mengedecheduch er a ikel mekekerei el siobai el ngar er a 300,000 el meriou el kmo a bo loureor tia el tax e kom mo mekerang. Le ngar er ngii a sebekreng er tir. Le te di ngar er a GRT. Ng diak el bo lsiseb er tia el 20%. Me ng kirel ngar er ngii a cheldecheduch el sobecheklii a chad er a siobai, e sobecheklii ngka el chad el oureor. Ng diak el sebeched el di mesebechakl er a rechad er a siobai me a government, e di chititerir a rechad el oureor. Me ng teletelel a omsebechakl el mo er a meklou el siobai. Ng di 20% el mo er bab. A mekekerei el siobai a chititerir. Chititerir. Sei kid a kumes er ngii e ng klou el issue e bo er a idung el kired el kmal ngelomel er tia el merael mei el eru el rak er a beluu er a Belau. Le kid a mla nguu a total er a 90 million el loan el mo sebechel a government el operate el mo lmuut er a 2023. Di 2024 a dirkak el ouchais er kid a government el kmo ng mo melai a loan, me a lechub e kede ultuil er a compact negotiation e ng mo sebeched el ngar er ngii a udoud el soiseb. Ng di sel bo domes er sel klungel a udoud el bo domes er ngii er a 2023 el obengkel ongtil a Koror State el 15 million, e kede ousbech er a 118 million. E sel bla dung a 90 million me ng ngesonges. Ngesonges. Klou el ngesonges. Me dulong a kumdasu er a, ka me debo er a kumdasu ka mla, a rechad el rokui a medengelii a sel osengem. Excuse me. Sel osengem er a tekoi me a omengetmeklel a tekoi er a beluu er a Belau, le ka meketeketang el taem el di chelebangel er tia el cheldecheduch er a bek el sils. Te betok el chad a oeak e mengedecheduch er a buai, me a betok el ker a mla mer kau. Ng bai kumdasu el uase, se er a om, ka me dekora telkib el mesekau er se er a om legislator me speaker er Oreor. Ng ngar er ngii a ikel meklou el tekoi el kumdasu me meklou a belkul el bo dodengei er chelecha el taem el ka mle speaker. E a rechad er Oreor a kirir el Ak mention er sel, e kede mlo mention er a beluu er Oreor el mla mo meleng a udoud. Oi. E a kumdasu e ng usbechall a rechad el ngar er a klou el government el omes aika el state government, me ng diak el bo er sei kid el techerel el besul a klengar er a state government. Kam kora di nguu a siasing er kau er se er a om speaker e momdasu er aika el state government er a beluu er a Belau el uase ngera ungil de ngai sobechakl. Te kumes e ng mo tia klou el sobechakl. Ke mesulang er a bo er a idung le ng kora beluu el diak el soak el mo mesaod er a tia el mla me mo el taem. Ng di beluu er Oreor ka medengei. Kid a champion er a ureor er a environment, el champion er a ureor er a tourism industry. Tia el beluu er Oreor se er a letemed e ng kmal mle klou el issue a environment. Ng mle beches el animal. Se ng dung, ng temelel a environment e ng di stop a rokui el meklou el project el mei er a beluu er a Belau. Me sei kid er a letemed e ng mlo er ngii sel dulu el uase ng Rock Island Management Plan. Uaisei. Sei kid a mle create er a legislation. Kede kmal mle mesisiich le kede dilak loureor er ngii, me a national government a mle mechitechut el stop er kid. Me se er a derellii sei kid el, se mle kot el mekedmokl el mle impact fee er a hotel rooms, 30%, e te kmo ng double taxation, me kede chilitii. E mlo er a Rock Island fee. Me se er a domuchel a lak el uid e ng mle $15 per tourist er a mla 3 days and 4 days. E se require a legislation er a Congress er kid, a National Congress el delegate sel responsibility el mei, me ng sebeched el rullii a tax e melai a udoud. Melai a udoud. Kid a dimlak el beskid sel klisiich. Dimlak. E kede rullii, e a doltirakl er a Constitution e ng kirel a Minister er a Justice el sign er ngii, e ng mo er ngii a klisichel. Me ng Thomas Remengesau el mle Minister er a Justice a mle sign sel 15 days. E ngii a sign er ngii. Sei kid a beginning er a flow er a revenue el mei er a Koror State el okiu a tourism industry. E ng mle temed e kede mle create er a tourism committee er a state legislature, e mo start el oureor el obengkel a tourist commission er a national government. Ng kot el interesting le kid a se er a bo doruul a llach el kirel a chelebacheb e a rubak er Oreor me a rechad er Oreor a mlo mtok. Le ng ua blo dolai a klisiich er a chimorir. Ng di mle sebeched el mengedecheduch er tir e kede rullii a ungil cheldecheduch. Me te mlo kongei er ngii me ng mlo er ngii a ikel chelebacheb el mo er ngii a retourist, me a ikel mo er ngii a rechad er Belau. Ng di tourist a diak el sebechir el mo er a ikel ngar er ngii a rechad er Belau, ng di kid a sebeched el mo er a ikel bebil. Oh, I see. E riruul a bebil er a basio el mo er ngii a, el mo conservation, ua Ngederrak. Aike kid a milkedmokl er sei kid el taem. E se er a dorael el mei el mechar temel a former governor el Yositaka Adachi. Se er a bo lemerek e bo er a idung, e ng ngar er ngii a $24 million se kias el bedengel a udoud el ngar er a omesang er a government er Oreor. Le ng okiu sei kid el Rock Island Management Plan, e ng mle improve er ngii, el mle increase er a revenue el okiu a Jellyfish Lake, me aika kid el Rock Island. E se Minister er a Justice a mlo mtok er ngii, te mlo a kort e ng mo mesisiich. Me sel dosaod a ureor er a tourism industry, me a revenue el mei me a conservation, e ng kired el meruul er a conservation law, ng di ng kired el protect a environment er kid, ng di ng kired el omdasu er a sisebel a udoud el help er a rechad er a beluu le sel taem er a el governor a Adachi, e a blals er a lease a mle 12 el mo 15 million. Blsir a rechad el diak el harau a lease er tir. Sei kid e kid a ngar er a KSPLA. Me ngak me a speaker a milekoi er ngii el kmo sei, e le sebeched el forgive aika. Ng di ngii a mle reluctant, ng di le ng diak. Ng diak el sebeched el metik er a hale e domes er ngii. Le ng mle omes er a floor a, kede mle ultuil er a revenue el mengai er a olengil a lease. Me aki mle, me aki kora mesuub er tia kid el uldasu. Se er a ki mluut el mo, e ki mo mengedecheduch er ngii, aki mlo explain aike kid el. klungel a blals me a ikel discrepancy el uchul me ng mlo klou a blals. E ng kakerous a olengil a lease, e kakerous a term er ngii. Ng dimlak a ungil documentation er a. Sei kid e ngii a dilu er kemam el kmo se, bom implement er ngii, e ng ngerechelek el osiik a udoud el mo replace a ikel bo dolus el udoud el soiseb er a lease. Me a ldu me ng mlo er ngii a amnesty. Me aike kid el 12 el mo 15 million el blisel a rechad er a beluu a milsuld, e di harau er a 10%. Me a ldu me ng mlo er ngii a beches el lease agreement er a rechad me ng mlo kora uniform, ng mlo er ngii a category 1, 2, 3. Sei kid el ureor er a tourism industry er a bo er a idung a tia el ureor er a tourism a di mla er a south, di ngar er a Ngemelachel, di ngar er a Ngemelachel me a rua Chemda. Kede mlo improve aika el olekerodel el mo lmuut el Ngermid. Kede mle start aike kid e se er a lebo a Adachi. E ng riruul el mo sment e remuul el mo er ngii. Ungil el olekerodel el sebeched el ousbech er ngii me ng mlo er ngii a baeb er a rang. Me chelechang ng olekerodel. Ng olekerodel se er a lengar er ngii a tourist e ng bebil er a, le kede ulemdasu, kid a kmal territorial, kede chad me a turf er ngii. Sel debo er a Ngerkebesang, a ng diak, tia mei er kemam a rubak er a Ngerkebesang. Kede millasem el spread er tia el economic balance er a chelsel Oreor. A ldu me ng mlo er ngii sel ikel a Ngetkedam er a Ngerbeched, e mo er ngii a Ngermid. Aike kid a bebil. Tula a Rekemais. Tula a Rekemais. Ng mle ungil a, me ng kirel aika el bebil er a beluu er a Belau el omes er a kabelment er Oreor el kmo ng milkerae e remuul aikang. Le kid a mle stop er tia el mechanical system er a sewer. Kede mle stop er a national government. E nguu a funding system el otungii. Le ng sel kikiong el tilobed me a pollution. Me kede mle sebeched el solve er sei. Even though e ng mle meringel a fight el, meringel el de stop er ngii, ng di kede mlo ousbech er sel klisichel el chad er a beluu. Me a rechad er a beluu a blo dekldibel er a Olbiil e kmo er a president me a rechad el kmo tia diak kim kengei. A ldu me kede mle stop er a mechanical e nguu a funding system. Me a ldu me ng mlo sobel aika el chelebacheb. Me ng kirel aika el bebil er a beluu el omes e kmo, ngera aike el kuk sebeched el suub er Oreor e olab el apply er aika el bebil er a state. Mle bring er sei, Tellames, le ng a kumdasu e ng klou a belkul a rechad el omes er a klou el government. Le ng sel taem e ak medengei el uasei a Rubasech a mle delegate er Oreor. El mo Adelbai er a tang, a Lensit. Me ng klou a, ng kmal ta el bekall a klou el government me a beluu er Oreor. Aike el metib er a ulolel a Olbiil er Oreor a blechoel el ulsiseb er ngii a delegate er Oreor. Me a Ibedul a ulsiseb er ngii. Me sel bo domeob er a government er Oreor, e ng dimlak kumerang el uasei ng because e ng betok a rechad er ngii me ng mlo sebechel el uaisei. Because e ng mle ta kedul. E sei a mle soak el oltoch er ngii er a tia el cheldecheduch le ng dirrek el di er a rechad el oungerachel. Ng mla er ngii a former governor er Oreor, Yositaka Adachi, e ng ngar er ngii a Tellames, e Mudelong er Oreor, e ng ngar er ngii a Ibedul Yutaka Gibbons, e ng ngar er ngii a Alan Seid, e ng ngar er ngii a Rubasech. E ngak a dirrek el mle ta er ngii, ng di ng sei uriul. Ng di sel kulekoi er ngii a uasei, a state government a di ngak a ta el bo lechauanai ngii me a delegate er tir me a rubak er a beluu. E blechoel di ngar er ngii a meeting er kid. E ngar er ngii a meeting er kid el mesaod el uasei kede mekerang e rullii a beluad el mo ungil me ng se siasing er ngka el rubak el mle soak el olecholt er ngii. Le ng a lsekum kede kerekikl er a mle mekekerei el tekoi el dulungerachel, e a kumdasu e ng klou a belkul de kerekikl er a klou el denguu el mo er ngii. Kora tirke el campaign el eko er kau, ng di experience el bla er ngii me ng soak el ochotii el mo er a rechad er a Belau el uasei ng diak el mistake a lolutk er a bo lolutk er kau. Tirka di dilu el ungil teuang. Di ke kuk klungiolel a Salvador el kuk sebechek el mes e di oisech tia el TV, e kemiu a di kemiu el decide. E me di bo kmention er tia el ke mla er ngii. Se er a bo ksisel mo speaker e kemiu a ngar er ngii a ultutekliu el medechel a kerrekeriil. Ng uaisei. El oltutakl er a kabelment er Oreor el kmo ng diak loltirakl er a democracy. E se mle kmeed el 8 years and 10 years e se a kibong. Mle kemanget el taem. Mle kemanget el taem el ngar er ngii a fight er a. E kemiu a nguu el olengeseu er a kerrekeriil. Se er a kikong e ngii a kirel mo er ngii a kerrekeriil e mla mad a Kaleb Udui el mle lawyer er kemiu. Kom mle change el lawyer, mle proceed sel. E merekong e ak Mengedecheduch er a Doctor Yano a Ngiraitei el kmo se kele sebechem el mo omtechei er a Olbiil e mo mengedecheduch er tirka el oltutakl me a rua Ibedul e de compromise er tiang. Me ng dilu er ngak el kmo sei, ng diak el sebechel el kmal di ngii a omengdung er ngak el kmo sei bo mo er kedi tia el besengel a ngau. Le ng dirk mlo merek er a Irrai. Uaisei, uaisei. Ng di eru el sandei er a uriul a kliluut el me ngelakl er a klinik er ngii a kumes e ng dechor me ak lmuut el mo me ak mo. Kau ng diak kuk me meruul a ngerchelem el ngosuir a beluu er Oreor. E, buik er a Ngerchelong. O, oi. Me ng bo el uasei me debo er a Starlight. Se Starlight tia el mingles e ng ngar er ngii a rubak er a Siabal me a bechil. Me aki mlong e ng oker er ngak el kmo sei, ngera kmal soam? Me ak mo ng kmal soak tia el system er chelechang. Ng di tia kid er a lengar er ngii a mondai er ngii el me lmuut er chelechang. E ng kmo sei a rua beches er a Tosi me a rua Joel, ngera sorir? Me ak mo ng sorir a elected governor, e sorir a override a lebo er a legislature. Me ng kmo er ngak el kmo sei, ng diak me dengai el mesterir. E denguu a veto power el mesa klobak. Me ak mei me a dak tia el ngerchelem. E ng kmo sei, ngerchelem e kuk mengedecheduch er a Olbiil. Me sei kid e kom mla mengedecheduch e kemam a di ngera ikrel. Aki di mla tekoi er kemiu. Di a kumdasu a message a klou a belkul, sel lorael a cheldecheduch er a beluu. Ng uaisei. Kede mekekerei el chad me a remeklou el chad me a rubekul a beluu me a rungerachel er a beluu. Ng di sel tebel er a cheldecheduch a dullemolem er ngii. Me a kumdasu e chelecha el sils e a beluu er Oreor a se klou el ngar er a chelsel a beluu er Oreor, ng dirk mera el cheldecheduch er ngii. Ng diak a kmal chimong el mengetakl er ngii. Kede chimo el beluu el okiu el merael. E kede mo auanai, ng di kede bo el mo cheldecheduch. Kede mo auanai, ng di diak a rolel bo de kakeikl. Kede di mle uaisei el mo el mla metik er a bo de. A sechelim er a bo er a Ueki e dirrek el demak a mlo last el kim secure. Ng mo er kedak el o'clock ngak me a Scott a ulengchong e merekong e mo sain er tiang. Ng di ke ng diak el sal ungil tekoi el. Sei a kumdasu e a kabelment e Mudelong a kirel remurt er sei kid. Me ng mle soak a lodak aike, me a ilmileng. A rechad er a Belau el rokui a uchul me ng ke mengedecheduch e ngak a dengchokl el orrenges er kau er a rengellir a rebeluu el ua lsal mla disconnect er tir me a system a diak sei kid er a chelsel. E sei a kumerang el uasei ng mle soak a kora kilisau me ke ochotii el ng kede ousbech er a rechad el mo er a obis el medengelii sei kid el teletael. Ke mekerang a diak bechititerir a rechad er a beluu me lileakl er a uldasu el longetmokl er ngii a kabelment er kid. Ak di nguu el mo er isei a kumes e ng medechel a eim el bung er a temed. Ka mem, aika el bla dedu el rokui, ka ke mla house to house, ka mluut el mo er tir el rokui el uasei, a sengkio el merael mei, a klou a belkul a sengkio er a number 3. Me ng sulang er a Idung e. Ngak a di soak el kmal olengit er kau el orrenges er tia el program e orrenges er ngak er chelechang. Ak mla sei a aika el mle eru el rak a kmal meklou a belkul. Le ng medechel a cheldecheduch er a compact e kired el smisichii sel ungil cheldecheduch er a leadership er a Belau me a rechad er a beluu. A kumerang el kmo se ng diak sei kid el ungil cheldecheduch, me kede blechoel el soad a mechelins el tekoi el mo mesaod el mer kid a rechad er a beluu. E a kumerang el kmo sei a obobout er ngak e ng sebechek el oba sel sengkio er kau el mo senator er kau el mo sel kingall er a blai er a Senate. Betok a challenges er a rechad er a Belau a chelebangel. Ng di I have the will to change. Ngak a ngar er ngii a renguk e sebechek el make a change a lsekum ng mo necessary. Ng sebechem el omuchel er a sengkio er kau el ngar er a blai er a Senate a lsekum ke mo sengkio er ngak. E ngak a kmal mereng a sulem e kmal olengit er a Rubak el Dios el omekngeltengat er kid a rechad er a Belau. E kmal mesulang er a Idung. Saul e, Salvador Tellames a, candidate Salvador Tellames a number 3. E sel klungiolel a beluu er a Belau el dekiei er a chelsel chelecha el sils a sebeched a ngii di el chad el kmu ikel soal, me a uldesuel. Me ng mo sebechel a beluu el melilt er a melemalt e ungil el uldesuel. Sei kid a ki blechoel el meruul er ngii, ngka el rubak a mla meruul er ngii el betok el taem, e me ng sebeched el omechur er ngii er sei kid el teletael er a kabelment er a techall. Me ng klou a belkul el chad er a Belau el rokui a bo lsengkio er chelecha el mei er a buil. Tekoi me a uldasu a mla medung, me a lsekum ke mo sengkio, e sel sengkio er kau a oterekeklii a Belau er kid er a klukuk. Me a mesaul e telam sel mo sebechem el semeriar el mo er tia el obis. A Rubak a lomekngeltengat er kau me a rechad er a Belau el rokui, e mei kung, me a kuk sel next el techelled el mo okebetek. E tiang a tokubets el program er a TMC, el campaign er ngii a Salvador Tellames. Kom kmal mesulang.